Tere tulemast tagasi. Ja täna hoian ma siin käes ühte Aspire e-sigareti komplekti, mille nimeks Rover X30. Tegemist on sellise mõnuse kompaktse seadmega, mis on mõeldud, ütleme nii, et kesktasemel veipijale inimesele, kes ei hooli väga hullupöörastest aurumasinetest, olemata takistusega küttekehadest ning keda võib-olla häirivad suured akukobakad. Ütleme nii, et inimesele, kes tahab igapäevaseks veipimiseks kompaksust ja vastupidavad ning võimekad seadet. Ja kompaktned on, vastupidavad on ning samas ka piisavalt võimekas. Näiteks aku on Aspire X30 Rover Kitil LiPo aku, sisse ehitatud 2000 mAh ning maksimaalse väljundiga 30 watti. Lisaks on siin karbis nii mõndagi muud veel, nii et sukeldume karpi, vaatame lähemalt ja lõpetuseks proovime järgi. Nii, võtame kaane maha ja uurime edasi. Ja siit tuleb meil välja siis Nautilus X musta värvi ja Aspire NX30. Kahekesi koos moodustavad nad X30 Rover Kiti. Ja vaatame edasi, mis meil siit veel tuleb. Kasutusjuhend. Ingliskeelaks on täiesti olemas, väga põhjalik. Garantiikaart. Lisaklaas, juhus kui valne peaks pruuks minema, aurustil. Ning kaelapael. Ja laadimisjuhe. Võtan teile ära, kuidas see kaelapael käib või kuhu ta käib. Ehk siis kaelapaela kinnituskoht on siin. Kellele meeldib kaelapaelaga kasutada, siis on see võimalus täiesti olemas. Ja paneme siia aurusti peale. Vaatame, kuidas ta välja näeb. Väike. Mõnus. Võimekas. Kõik omadused olemas, mida on vaja. Ühelt normaalselt, igapäevaseks veipimiseks mõeldud seadmelt. Ja sees on siin siis 1,8 ohmine küttega. See on Nautilusele parim ja see on ka parim, mida saaks soovitada. Nii et kasutage seda 1,8 ohmist ja maitse kooslused ja tossu kooslused on parimad. Nii, aga see on meil siis aktiveerimisnupp. Pluss ja miinus, ehk kolm nuppu. Ekraan on 0,86 tolli OLED, väga kirgas, väga selge, nagu isegi siit on näha. Ja võtame selle aurusti maha siis siit. Nii. 510 keere, mis siis võimaldab kasutada kõiki üld- ja enimlevinumeid aurustid. Augud siin alla mõeldud akku ventileerimiseks. Võimsus läheb meil 30 wattini, vaatame üle, kas läheb. Täitsa 30 watti olemas. Ekraan kuvab siis watti resiimi, näpulukumärki, koilitakistust. Tähendab, aurustid pole meil hetkel peal, mis tõttu on siin 9,99 ja volte. Ja kui me paneme aurust otsa tagasi, siis me näeme õiget takistust. Nii, ja paneme siia ühe vedelikuga täidetud aurusti. Samamoodi Nautilus, 1,8 ohmi küttekeha sees. Võtame nuppu ja me näeme takistust. Ja viis nupule vajutuskiirelt paneb seadme lukku. Locked, click, fight, 5 korda. Ja tagasi siis, kui plussi ja miinust korraga all hoida, on võimalik ekraani keerata. 2 sekundi peab kuskil all hoidma. Ja keeras. Ja keeras tagasi. See on NX30 on see nii-öelda manuaalne, aga ütleme niimoodi, et selle NX-seeria suuremal vennal NX75 on siis küroskoop, mis keerab ise automaatselt ekraani. Ja kui aktiveerimisnuppu ja plussi korraga all hoida, on võimalik resiime vahetada. Wattid, voltid, päivas. Nii. Ja kui, ja siis tagasi. Lähme vatti resiimi veel tagasi. Ja kui aktiveerimisnuppu ja miinust all hoida, läheb seada lukku. Näpu lukkule tuli nii-öelda lukk peale. Ja võtame selle maha. Paneme siia küttekehale sobiliku wattid. Ehk siis 1,8 ohmina kuni 16 watti. Paneme meie 15 peale. Nii. Ja no nii.
ja teeme mõned proovimahvid nagu lubatud. Nii. Ja kes tahab Nautilus X-ist natuke põhjalikumalt teada, siis selleks on meil täiesti eraldi video olemas, kus me käime Nautilus X-i põhiomadusi ja eripäraselt läbi. Aga proovime siis. Mul on siin 15,6 watti peal. Väga mõnus. Ja kokkuvõtteks siis, mis ma oskan öelda, kui et seada on väike, mugav käes hoida, mahub igasse taskusse peaaegu. Aku on 2000 mAh, nii et peab piisavalt kaua vastu. Aurust on hea, võimalus juurde soetada laienduskomplekt kui 2 mm ja päikseks. Küttekea on tõesti mahlakas, ehk tulemus on mahlakas. Ja super seade, super kit igapäevaseks veipimiseks. Nii et aitäh vaatamast!